First of all the viewers of the Leading Side News, greetings to you in the names of the 31st Zonal Karbi Festival 2023. This is Kolom Singh Teron, and now you are watching the Leading Side News. Right now I am here in ARNAM LANGPI KCS zone, where the 31st Zonal Karbi Festival has been celebrated. As we all know, all over the Karbi Anglong, every constituencies, we celebrated the 31st Zonal Karbi Festival. So I am very pleasure and honor being here in ARNAM LANGPI. So I am going to collect all the details regarding the celebrations of the 31st Zonal Karbi Festival here in ARNAM LANGPI. Leading Side News kilang kaute domhanan tani nga Frangsi na domhan kardom pilo la sinoni lidak ARNAM LANGPI hawalong sidolo la sila bang solong dadak kado kawe unit ner kiap to la sawa kisias binila kecipate along la sila bang so la unit ner kiap atumang bong pen alang litum tai sia unit lo asilang litum konar unit pen sige bang malang litum unit amen ko pima la pen adak nang kidun pen kecipate ason ko pisi kecipate tang mala pen kelong mala kado kawe alang litum la bang so unit atum phan isi details kian ya phan ilon alang tum han sarji pon hor pon asinon Frangsi nang limen la pen nang li kibang unit amen sitan ponik ha nilimen lage thare Jackson tok bi la pen lile to ma unit lage hempu KCS unit pen nilimen chetong teron nili hempu KCS unit pen si bang nilimen thare Rohan Singh nar nilita dak hempu KCS pen lo Kardom nilimen thare Sarbinong teron nili dak hempu KCS terang pen si dak nang chipate do nigi Kardom nilimen jo solek the ni lada hempu KCS unit pan siwa to alang letum amen la pen alang letum ke bang unit amen ni tumlong lo la si hempu KCS unit pen selang letum ke bang pulo la se alang letum la bang si unit along bang ko an suarlo la pen la pin so mara phai ke bang la bang so puthak ni larji pon po asinang ni than pon iji ma nang letum mang bong pen bang ko an members atum bang pen si la bang so festival la phanang chepate dunjia phanang letum ke bang lalo aphai bang ke bang koira pho si honsre tum man pathik pon la sinili tum bang koira pho chisik FC dak na ronga jelong ang chipati do niglo tang te non nang letum la bang so la ronga je la ingteng thong kep rai sialong la da ko pipi ka chepate son deng pon lo la pen ko pipi ke deng pon tang do lo la pulo ke cheng si ani rong ke tong along sitame chipate do lo la pen ke puthot arni bang ke pilo buko kaprek rinong chingdi minso kirung kunon kanbarim lunbarim antitame nilitum chipate don lo nilitum aterang pen tang tel an chepate et ang bong pen nang letum ko pipi ason nang letum kelong don tang do ma nang li than pon iji ma niltum kelon dun tang bang ke pining besi ayata tuma result bang ke chinila mane non ma ke result bang tak la pining besi kato we angton chiniji ni tuma chepate dun tang bang ke keceng si bang ke rong tong det pen le tum nimso rung det pen uthot le tum rinong chingdi kan det pen la pen chong ching nang kan lo la pen adun tu bang ke to we ajo bang ke lim sumar tum group dance ke kan do lo la pen lun sampong lai sini tum chepate do le ate la nang letum ka chepate tang ason an ke non ke kilong le la bang song sang tar bang klang phelang la puma kelong ji me bang ke nil tum pen ning che dam bang ke ritnong ching di long la pen nimso kirong long bang long na tek chong ching dang long bang asap so nil tum make me sen sama la ang bong lom asap so ka che ton te do chat la se la bang ning che thia we hoi tang te non ke dam tanang bong pen non son ko an chepate pon jilang nang li la bang so puthak than pon jima dam tang bong pen non ladak non mar ke ason bang non e kom hek lo non bang ke la kita tangan bang ke non pinang dam lo non ke dolang bang ke la tua ye alun dolang la pen lo bongoi lun par lo tua ye la pen last bang ke la non la rusit hai la rusit ke chi bong la dolang Kalau tang te nang le phanadu si karji pon kang tung bang alalo tuning la pen pining ang bong KCS la dak ARNAM lang pilong kipi kuan ka cheprek do la pen ko pene chetong sona kijoy ke la pen katora la poson do ma
tuning na bangke nili bangke nang tuning bangke nang stone de pinning si first time lah same pinning nili nang etun chengar ni pen same ladak ado we ki chengar ni pen la pen non pini ki jut ni an same alira cham mi pik la pen ladak ki japon atum sami mi pik la pen ladak volunteer tum ponon la pen jas tum ponon la pen bang rapet honsere tum la pen kapre kapre ko bang KCS unit tum an tame ningarong chen bezi tum la so ARNAM LANGPI Havara mebang litum ningarong besi cepate pon bom la jara sonam multa. Chorolo nang le tuma pona chipidun pen labang so pini tihek jai meglong tame nang tun kong dung alam phena chepa jadu pot akero pi par. That's all for today news. Stay tuned. Thank you.